The people of Ile-Ife Kingdom don dey very angry. Why? Because Ooni himself don promise them bringing Queen Naomi back. And everybody dey always dey wish say when Ooni go come talk all of these things, when all of this matter go settle, when all the problems for inside the palace of Ile-Ife go be like nothing for everybody. E get as e go take be wey Ooni go even realize say if e no do am now, when exactly e wan do am? Because in as much as people wey dey around am dey try help am make e do wetin dey right, we dey also understand say the people no like wetin Ooni dey always dey do every single time. They dey complain say Ooni no dey take right decisions. They dey complain say Ooni no dey do wetin dey right. They dey complain say Ooni no dey even listen to wetin they get to talk. So in all of these sentences now wey dey go on, they don make Ooni realize say if Ooni no do wetin dey right, them themselves dem go stand up, make their own decisions for themselves. Because they no fit dey, maybe say Ooni himself no go even like the situation wey they dey. Ooni himself no go even bring right things come inside the palace of Ile-Ife. Everybody dey happy say yes, Ooni dey stand up, Ooni dey do wetin dey right. But we gats let Ooni know say if he no do am, people inside the palace of Ile-Ife go stand up do wetin dey right for themselves. Because they dey always dey realize say if Ooni wan begin all of these things, e dey start from somewhere. So make that somewhere now begin, so that all of the people wey dey around am and all of the things that they try prove to everybody, e go be so. Because everybody now dey realize say if dem no begin dey talk wetin dey their mind, if dem no begin dey put their heads together, dey try find out a singular way to help Ooni manifest this in love for Queen Naomi, e no go ever dey happen. So guys, good morning, good afternoon, and good evening, depending on when and where you are actually watching us from. This is Royal Updates TV. We'll bring you top gist from the entertainment industry and also from the Ooni of Ife Palace. Right now, the people of Ile-Ife, as they don elect some people go Queen Naomi house, they don go Queen Naomi house, and as e be so, they no go ever leave until Queen Naomi don make her own final decision. We notice say Ooni now no dey do wetin the people want. And as of that, they don decide say them themselves go march down to Akure, find out the real reason, find out the main truth why be say Queen Naomi never return inside the palace, because they no seem to understand wetin Ooni dey always dey talk. Ooni dey always dey postpone them every single time, because e be like as if everybody now no even understand who Ooni be again. Everybody no understand wetin Ooni dey do. Everybody no understand which kind of life Ooni dey live. So e get as all the problems dey inside the palace now. If Ooni no begin dey talk wetin dey go on, if Ooni no begin dey talk all these truths, he no go dey happy with himself. The people of Ile-Ife don disagree with any single or particular decision wey be say Ooni get to take about the life of Queen Naomi and everybody wey dey inside the palace. Yes, as they don talk so, they get every possible right to talk against wetin Ooni wan do to Queen Naomi, because they don realize say Ooni himself no dey ever do wetin dey right for the family. Ooni himself no dey ever do wetin dey good for the people of Ile-Ife. And now the people, they don dey complain. Now na their time to voice out, because they no understand which type of situation they find themselves. They no understand which type of thing dey go on for inside the palace. Ooni and them don agree say if they wan continue like this, no be so Queen Naomi go take come back. No be so Queen Naomi go take come back. Make dem calm down. Make dem find ways wey be say they go take solve all of the palace of Ile-Ife matter first of all. Because that one na the main thing wey be say all of them gather mind put. Because without them solving this palace issue so, Queen Naomi wey they dey hope for no go ever come back. Queen Naomi wey they dey wish for no go ever make her way inside of the palace of Ile-Ife. So wetin be the use of all of the things wey dey go on? Wetin be the use of all the things wey be say Ooni dey do? Ooni get him own things to do. Ooni get him own things to talk. Ooni get all the rights to talk wetin he fit talk to help the matter for inside the palace. But the Oloris and everybody wey dey support am, they gats know say the kind life wey Ooni dey live, the kind thing wey be say Ooni dey do, e no go dey advisable for you to follow Ooni back to back again. E no go dey advisable again again, Because we understand say if Ooni begin dey talk wetin dey im mind, every single person go dey angry. Every single person no go wan volunteer say dem wan help Ooni again. Because dem get feeling say if Ooni begin dey talk like this, how e wan take talk when Queen Naomi don come? How e wan take make everybody make dem understand the real truth when e no fit calm dem for this type of situation? When e no fit explain to dem wetin dey always dey go on? E get as all of these things go run now. Ooni no go even put mind for anybody. Ooni go just dey talk wetin dey im mind. Ooni go dey do wetin e feel say e dey right. In as much as Ooni dey always dey try encourage people make dem do wetin dem fit do to help him bring back Queen Naomi, now na im time to actually show dem say yes, he too sef, e dey involved. All of him body, all of him soul, he dey use am too sef make e try bring Queen Naomi come back. Because na only one option na im we get. Only one option. And that option na only if e decide say e wan bring Queen Naomi back. Apart from that, nobody dey around to help am. Nobody dey around to help am do wetin e wan do. Everybody get im own solution to im own problem. Everybody get im own problem wey e dey face. But Ooni own, as the people of Ile-Ife don talk so, dem don inform Ooni say if Ooni no do wetin dey right, they themselves, dem go carry all the matter for their head. And once dem don carry am so, dem dey ready to convince Queen Naomi to come back inside the palace. Since Ooni no wan try do am, since Ooni don dey distance Queen Naomi from dem, here now dem go try their best, anything wey dem get, anything wey dem fit do to make sure say Queen Naomi return inside of the palace of Ile-Ife. That one now na one of the things wey dem dey ready to do. Dem don see say e dey possible. Dem don see say to bring Queen Naomi, e dey possible for inside the palace of Ile-Ife. Dem no ready at all. Dem no dey ready at all, at all. All of a sudden, dem don see say everybody wey dey around, dem always dey try put everybody in control to try find out way wey be say Queen Naomi go dey happy. And yes, ways wey Queen Naomi go dey happy na if she come back inside the palace of Ile-Ife. Even Ooni sef know that one. The Oloris too, dem know the main truth. So why dem no wan allow make Queen Naomi come back? Why dem no wan allow Queen Naomi make she do her thing wey she dey do? Because in the sense that the Oloris dey try help Ooni dey do wetin dem fit do, the people of Ile-Ife want Queen Naomi as soon as possible. Because this bad ruling wey don go inside the palace of Ile-Ife concerning this Olori so, dem no want am again. Dem no want am again. So now dem wan stand up do wetin dey right, as dem feel say to bring Queen Naomi dey right so, dem go do am no matter wetin wan happen, no matter wetin wan go on. So make Ooni dey ready o, because the people of Ile-Ife, dem no dey smile again. Tears don dey their eyes. Make e listen to wetin dem dey talk. Make him too sef fit find out way wey be say e go fit support dem in any possible manner he fit. So the people of Ile-Ife go fit support am too when e dey to make hard decisions, so dem fit cope with anything wey e bring come their table. So guys, don't forget to like, share and subscribe, and don't forget to drop your comments down at the comment section. Go buy